Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita iha Institutu Superiór Cristal, ISC, kinta-feira semana ne'e. Vizita husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Institutu Superiór Cristal realiza kinta-feira, loron 10 fulan Novembru tinan 2022. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, vizita ne'e atu fahe preokupasaun no hanoin atu dezenvolve programa hodi entrega ba governu, liuliu eleva kualidade no sistema edukasaun, liuhusi kurríkulu, funsionamentu, kondisaun materiál, kondisaun. Institutu Superiór Cristal, i depois gostaria de laran ne'e sei ba instituisoens seluk, para rona, para fahe ha'u-nia preokupasaun, ha'u-nia hanoin, para depois bele dezenvolve programa ruma entrega ba governu, para haree oinsá hadi'a ita-nia sistema edukasaun, hadi'a la'ós de'it kona-ba kurríkulu, ka buat sira lain, haree mós funsionamentu universidade nian, kondisoens, kondisaun materiál, kondisaun umanu, kondisaun dosente sira-nian, i para insentiva governu, Estadu, favór, hanoin didi'ak kona-ba edukasaun ba futuru. Tanba ita hakat daudaun aselera ba dijitalizasaun, ba sistema ekonomia foun, dezafiu foun, dezafiu boot ba Timor. I la iha ekonomia ida ke susesu se la iha ema ne'ebé altamente formadu, hetan edukasaun kle'an. Edukasaun. Nia dehan, governu tenke tau matan ba setór edukasaun ba futuru, tanba mundu tama ona dijitalizasaun ba sistema ekonomia foun no dezafiu foun. Iha sorin seluk, Reitór ISC, Sebastião Pereira hateten, vizita Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'e vizita daruak. Ne'e mak dala rua ona, sira Prezidente mai entrevista. Ohin mai ne'e para mai haree fasilidade. Laboratóriu, sira Prezidente mós haree fasilidade prátika estudante sira, liuliu iha komputadór, ne'e funsiona lai. Depois de haree, Reitór hein saida husi vizita ida-ne'e? Katak buat sira ne'ebé. Aleinde ne'e, Reitór ISC, Sebastião Pereira mós informa, rekursus umanus la'ós sai preokupasaun ba ISC, maibé ba ensinu superiór hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.